Shmai, cae dwi. Dwi'n fy nhrydydd flwyddyn yn astudio seicoleg yma'n Bangor a fi wedi dod am dro yma heddi i siarad â chi ynglyn â'm mhrofiadau i yn astudio seicoleg trwy'r Gymraeg. Penderfynnes i astudio trwy'r Gymraeg oherwydd mae llwyth o buddiannau a chyfleoedd ychwanegol o wneud hynny. Mae'r gallu i chyfarthrebu'n dwyieithog yn buddiol iawn ar dros pob maes yn seicoleg. Os oes gennych chi ddiddordeb yn maes seicoleg clinigol er enghraifft, mae Cymreictod yn gallu fod yn buddiol iawn wrth helpu chi yn eich yrfa. Efallai'n delio dy cleifion unieithog, neu efallai person gyda dementia sy'n bellach chi colli'r gallu i siarad Saesneg yn hawdd. A trwy galluogi i'r cleifion siarad yn eu iaith, maen nhw'n fwyaf naturiol yn neud ac yn hapus yn siarad. Mae'n agor mwy o drysau chi i allu helpu mwy o bobl o fewn y maes hwnna. Gallu siarad Cymraeg felly yn achosion fel hon yn buddiol iawn i chi gan bod nhw'n cynnig mwy o chyfleoedd i chi. Ac i fi yn personol, os oes gennych chi'r gallu i siarad Cymraeg, pam sa'ch chi ddim yn manteisio ar y cyfleoedd ychwanegol yma. Yn ogystal â hwn, mae'r termau ag adnoddau i gyd ar gael yn ddwyieithog, felly sdim angen poeni ynglyn â safon eich Saesneg fydd gennych chi'r allu i weithio'n hyderus yn ddwyieithog. Mae yna lwyth o cefnogaeth ar gael i myfyrwyr sy'n astudio trwy'r Cymraeg. I ddechrau, mae'r dosbarthiadau Cymraeg o'm mhrofiad i yn tueddol o fod lot llai na'r dosbarthiadau Saesneg, felly mae mwy o sylw ag cymorth os oes angen arnoch chi yna. Hefyd, fydd gennych chi tiwtor personol Cymraeg sy'n gallu helpu chi efo unrhyw problemau prifysgol ddewch chi ar draws. Mae hefyd yr undeb myfyrwyr Cymraeg ar gael i chi. Yn ogystal â hwn, mae'r prifysgol a'r coleg Cymraeg yn cynnig llwyth o cymorth ariannol a grantiau i fyfyrwyr Cymraeg, felly mae yna llwyth o cymorth ar gael i chi astudio trwy gyfrwng y Cymraeg. I grynhoi, felly mae yna llwyth o buddion a chyfleoedd a llwyth o cymorth ar gael i chi i astudio trwy'r Gymraeg, felly swn i'n argymell yn gryf bod chi yn manteisio ar y cyfle a dod i astudio yma trwy gyfrwng y Cymraeg.